Un saludo, mi raza. Quería rápidamente mostrarle, este es el estator de arranque. Estos son los ruidos que causa cuando nuestro estator está ya en sus últimos. Como podemos ver, este estator está dañado, pues tenemos aquí uno nuevo para cambiarlo. Ya que aquí se vende muy barato, pues $15. Pues en mi caso pues lo voy a cambiar. Hay unos que le gustan restaurarlo, pero para mí pues me conviene más en cambiársela. Pero esos son los ruidos que hace cuando un start o un motor de arranque ya no sirve. Y así quedó cuando ya después habíamos cambiado el start. ¿Sale? Esto es todo, así que todos aprendemos juntos, compartiendo nuestro conocimiento. Como podemos ver, ya no hace ese ruido como de ruido